Assalamualaikum sanak, basobok jo Niet kini baliak. Ari kini ko Niet ka mambuek udang baka teflon. Ko salah satu parmintaan dari dunsanak kito. Ko bahan-bahannyo sanak. Udang sakilo, ko lah Niet barasiahan yo sanak, lah Niet rateh bagai pungguangnyo ko. Ko yang ka digiliang aluih, kunik saketek, sipadainyo saketek, bawang putiahnyo 4 incek, bawang merahnyo saon, kemiri atau dama 4 incek, lado giliangnyo sasendok makan, ko padainyo disusuai sajo jo salero. Daun salam duo alai, daun limau duo alai, sarai sakarek, ko langkue labiah gadang pado kunik yo sanak, ko asam kape duo saik. Minyak manih untuak panumis, aia, garam jo panyadap sacukuiknyo. Kito lansuang sajo sanak. Garam. Bismillahirrahmanirrahim. Cubo masuak sajo kemiri ko sakali. Lansuang ditokok sarai jo langkuenyo lai. Kito jarang lai sanak. Minyaknyo disusuaian sajo salero. Bismillahirrahmanirrahim. Ladonyo sakali. Iko ditumis sampai babau harum yo sanak. Kalau lah harum baunnyo, kito tambahan aia saketek sajo. Penyedapnyo. Lansuang asam kapenyo sakali, jan lupo inceknyo dibuangan sanak. Baru udang kito masuak. Udang ko saparuah masak sajo sanak. Udang ko masak sabanta, kalau lah lamo kareh nyo. sampai barubah warna se. Kalau lah saparo masak, kalau bumbu ko lah tacampua, kito matian sajo api kompornyo lai. Teflon ko jan lupo diagiah minyak saketek nah, sanak. Bismillahirrahmanirrahim. Alah masak mah sanak, mamasaknyo sabanta nyo. Kito langsung sajo makan yo, sanak. Seperti biasa, sanak, jan lupo badoa. Tapi kini ko ado tamu spesial, sanak. Ado anggota baru ko, anak Miir yang nomor 2, sanak, namonyo Vini. Biasonyo ko kameramen ko, kini gantian yo samo Bima. Siko samba tah. Ko samba niet, ko samba ladonyo. Ah, timunnyo tah, siaran setang. Langsung sajo, sanak. Tangan lah basuah, sanak. Tangan lah cuci, sanak. Bismillahirrahmanirrahim. Ku yo banasi ru, sanak. Cocoknyo yo pakai sambal lado. Sanak, suana. Onde, mantap, sanak. Udang, sanak. Mantap, sanak. Suana gadang, sanak. Dicocol pakai iko, sanak. Coba namanih, sanak. Manseru, sanak. Mantap, sanak. Memang cocoknyo iyo jo sambal lado. Memang cocok jo sambal lado. Marayo, sanak. Manggaga, sanak. Lah salasai, sanak. Lah kanyang, Din? Padeh, tapi sabana iko rasonyo, silakan dicubo. Manih, sanak. Badagok. Tambah lah do cece, mantap. Selamat mancubo, sanak.